Hey soldier, do you know what you're doing when you hold your gun? And the gun where you shoot even have your target is a man. Hey commander, do you know what you're doing when you use up your man to come to kill and mistake your brothers? Hey son, do you know what you do when you with me and your hand even anger? And the soul give a soul's full.